Acholi XT Culture TV wapwoyo jo ducu ma tye ka subscribing i YouTube channel ma mwa tin ni wamito wadony i di lum waneno yen tutwalle lum ma tye i Acholi so wawoto wadonyo ka i di lum iye kono waneno lum ki nyingi lum ki nyingi alege ni Lubanga omeddiwu gum tim ber subscribing i YouTube channel ma mwa sharing liking wek wanong Pol oto dano mo Lubanga omedwu gum. Kong waneno lum ki nyingi ki gwok ka ticce mo tye waneno bene. Man eni lum ma kilwongo nyinge ni ajwiya, ajwiya bedo i dye kulu pol kare bedo ka ma ngic keken en kome ene ajwiya obedo lum mo ma tutwalle ticce tutwal ma konyo dano i acholi kany peke. Ticce mere en lum kulu enu konyo gwok ngico me piny ki Dyang camo. Dyang camo ka ineno tye ka ma dyang o iye ci dyang camo ka ka ma dyang pe o iye dyang pe gudo. Man en aye lum ma kilwongo ni en ajwiya maro bedo i kulu nyo i adem. Moni ma pote lalac eni. Ah, ma pote lalac eni man kilwongo nyinge ni ocwici. Ocwici ki weng lum ma in inongo ka ijware cok kwede tenge ni gwar tutwal. Ocwici bedo bene i kulu, polle bedo bene i ajwiya nyo ka ma dyak. Ocwici gwar. Dok puro te bene tek, mito bedo calo lugogo. En bene konye mo ma en konyo i kite me yat nyo ngo peke but bene lee ma gidwoko bedo paco wa ki me i lum gicamo. En amoo, moni en amoo. Ni eni amoo, amoo lok kome dwong. Amoo ki botwa kany konyo me lwok. Amoo ticce madit tutwal en aye me konyo mere lwok. Amoo ma wan watye kwede eni man amoo twi mere ka mo keken, amoo bene dongo ka mo keken teke ka ma nyige otwi iye en dongo en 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 pe yero kabedo ma myero edong iye. Amoo ticce ka ineno onyaki nyige-ni ka otegi ci gigoyo poke gikwanyo kinongo nyige tye macol i iye kunu ci iromo barone weko bedo gin me jwayo kom nyo lajwa cilo ticce tutwalle tye pi lwoko kom aye. Ngat ma paro tino tino. Eni man lum gin yat ma bene gimaro cokke kacel gilwongo nyinge ni rwaci. Rwaci bene en aye obedo yat mo ma bene maro ka ma ngic. Magi ducu jami ma gibedo i kabedo mubedo kulu kulu nongone mere bene romo nonge i piny mogo ka maleng ento tutwalle rwaci maro bedo i kulu ka ma ngic bene. Ki dong lawote mukene ma tye kany bene en aye otok, otok mere lum mo ma bedo ka mo kabedo mo keken ineno calo en ka ma bor lak iye-ni man eni weng otok keken otok mere bedo ka mo keken dok bene obedo cam pa lee calo oyo munogi apwoyogi wa dyegi ki dyangi bene gimaro otok marac ma ka gunongo ka ma otok tye iye kumene niangogi ma pe twere dok a ki kany bene bedo twon tic mo ma pe tuk tuk Yat caa-ni ma dong i wi dano-ni nyingo moni caa Aa, ni eni cito i kome kong. eni gilwongo nyinge ni moi. Yat eni gilwongo nyinge ni moi pien aa, nyige ma in ineno eni ka in ijware kwede ci, ci, ci moko dongo ki i komi i kom bongoni oweko gilwongo nyinge ni moi. Moi aa, ticce me aryo bene tye kore en ma ineno ni gibanyo bino tol. Item kong wunu. Tur kong. Ineno tol eni ka ijwero maber ma igobo en tyene eni oko ki iye, ci tol eni in igobo kany inyeko maber nyo iweko two ka otwo ci itino inyongo. Ka inyongo konyo me cweyo ogwil me tweyo dyel onyo un me tweyo dyang. En tic pa mony eno. Tolle-ni bene romo konyo kadi ki me tweyo ot. Ka icito kwede ka tweyo ot-ti, iromo tweyo ki ot bene, nyo ki lum, nyo kit gin mo keken ma in inongo ni iromo atweya. Ka mito tol, mony konyo bene pi kit meno. En bene inen twon lum mucungo ni kiti calo tyang-ngi, ineno kore kit obedo kwede. Man lum ma kilwongo nyinge lagada. I Acholi winyo Acholi waco ni lagada yil ki wadi. Lagada tic kome dwong. Lagada obedo lum mo ma konyowa i lok kom tadi me tado ot, kadi wi ot onyo kor ot macon gimwono ki guti-ni iromo tic ki lagada me tado kore. Lagada konyo me tado wi dero bene. Lagada bene konyo me yubo goga. Lagada acel eni. Goga, goga engo? Goga obedo dero mo ma gimwono amwona me keto jami ma gipuro. Gilwongo ni goga. Ah, lagada en acel-li kikwinyo lyake, kirubo ki cwar. Ka girubo ki cwar, ci dano ma anyo mako mato. Meno dong eno-ni obedo yat me gwero anyo pa Acholi eno. Meno myero alwong ki leb ma dano dumo aduma-ni ni vaccine-ni meno the Luo vaccine for measles me konyo anyo. Ka ineno in dong inongo anyo omako mere ngat mo, pii malyet ba. Giketo ki pii malyet imato miti en pig lagada enu gin giket cwa ci anyo mere keto wan jo ma pe gigwero wa ki two anyo ene wamato te lagada ki pii malyet meno aye tim ma lagada maro timone enu. Aa dong waneno lum mukene ma ineno tye i dog kule man pat ki ajwiya ba aa lum-mi eni gilwongo nyinge ni lubogo lubogo dwong i lobo Acholi te nino-ni gikelo akela ki i lobo loka i tung bot Wacoga-gi kwija. Lubogo obedo lum mo ma en pe neko cam ba, weko bene bedo te cam bene bedo mangic. Ento ka ocwire bene i ngom ka ineno ipuru, mito inge kit ma iromo golo kwede lyake ka maleng. Meno eno-ni lum ma gilwongo nyinge lubogo eno. Ki yat mukene doki. Tye kany en, yat eni man kado i Acholi, Acholi tiyo kede me kado. Ka ineno onyak inongo kore kany ocudu, okutone tye, gilwongo nyinge ni otwilo. Otwilo en aye kado ma yam Acholi tiyo kede con ma ka gionyo iye mere dek mitte weng onongo pud lok romo kado muno ki anga-gi onongo peke ento gitiyo kede macalo kado atwana ento ka gionyo i dek-ki ka dong kado muno peke in icamo mere dong ata. En otwilo ene bedo bene ka ma ngic pol kare maro bedo bene ka ma obedo pii pii. Man en aye yat acel ma konyo i Acholi kany macalo lated dek. En otwilo enu ka ineno iweko otwilo cobi ka Man yen ma gilwongo nyinge ni odi tong onyo gwel woru i Acholi ka ilwongo nying aryo eni Acholi ngeyo ni itye ka lok i kom yat ango. En konyo tutwal me yat dwan ka ineno dwani lit ci inyamo en ka ineno iromo dinone irubo ki kado atona tye two dwan ma kwoto dwane ka kigobo maber ci kidino en gionyo iye kado atona ka in dong imato ka odonyo i dwani Kodi dwan ma kicwero-ni. Ee, ma kicwero ijuko bene i cawa-ni dong pe dok gikuro ni kweni ca mo ko ci itugi nongo mere agonya o. Man en aye gwel woru. Konyo bene me tadi ki bene giromo wangone bene me kado. Atamo pwoyo jo ma guneno ki ma guwinyo. Abimedde ki nyutiwu mukene mapolle wek ka ibedo i nge yen ma gidwong i Acholi kany gitye polle weng. En yen ma gubedo ka nget dano-ni ene gin aye ma bene gikonyo dano. Keto Lubanga oyubo kwede en ka ma Acholi bedo iye yat ma cang Acholi tye iye kenyo. An apwoyo.